Mayap a yabak pu. Atsu tana pu king kaduang aldo ning kekatamu pung pamagsadya at triduang parangal king Nuan a Birhen Maria ning Guadalupe. Siklaud tamu pu. Ginu, pusnan mu wari pu ding labi ku kapanisian. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, lungsopan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung isakwit ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ing maulaga nang bunga ning mal a pamailasa at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Iya nasa. Panalangin king Birhen ning Guadalupe, itamu ngan pu. Ganakan mu, o lubus malugud a Birhen ning Guadalupe, ing karing pamipakit mung ibat banua king bunduk ning Tepeyac. Tune ka pin mengakung ipakit mu ing kekang pamakidamayan at lunus karing sablang lulugud at magtiwala keka. Magdulap king saup mu at mamaus keka king karelang pamangailangan at kaligaligan. Tune pin pengaku mu, pakibatan mu ing kekaming panigapu, impulisan mu ring lua mi at ipagkalub mu kekami ing pamamatula at kasngawan. Kapilan man e ra pamilyari king ing ninumang menalig king pamaglualu mu, minaklis king saup mu, o minyawad king kekang pamamilatan para king ikakayap ding sabla, o ring keyang sariling kabalisan, a e mu sa mipakibatan. Mayagyag kaniting tiwala, lalapit ke keka, o Mariang kapilan man Indung Birhen ning tune Dios, lipat ning lungkut mi king beyatan ding kasalanan mi. Lalapit keng makasiklaud arapan ning makamal mung pangayatsu. Makapihung tuparan mu la ring mapamakalulu mung pangaku. Mipmu keng kapanaligan, makatalakad lalam ning lilung mung pamangambil. Ala keng sukat pitakutan nanumang kaligaligan at kapansanan, ni sakit o kelang kapalaran, o nanu pa mang kalungkutan. Birian mung manatili kang kayabe mi, kapamilatan ning kalugud-lugud mung larawan. Ika ing indu mi, ing kalusugan mi't bie. Bibili mi ing kekeng sarili lalam ning makaindu mung lingap, at makayaklis king sabla ming pamangailangan keka. Ala na keng sukat gawan nanu pa man, o Santang Indu ning Dios, e mu sana pisasawili ing kekeng kedunan, nune king kekang pakalulu, pakiramdaman mu ke't pakibatan. Amen. Ngeni pu king katahimikan sambilan tala ring grasyang buri tang nabangnan, king pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria ning Guadalupe. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Panalangin. Ginung Dios, pigkalam mu king balayan mu ing tula ning banatilang kabulasan ning kaisipan at katawan. Kambe ring panalangin ning Nuan a Birhen Maria, a sumaup kekami, tairan mu kami ibat karing lungkut niting bie, painturu king alang anggang ligaya king bie paintungul. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu pasibayu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapunu ning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones ding kekatamu pung sponsor, family of the late Bienvenido and Patrocinia Bumanlag. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Yusi and Pineda family. Special intention da di Alexander Serrano, Joey and Rose Tolentino and family, Angelica Mercado, para karing mag-birthday, John Dominic Lising, Brian Pineda, para karing madlang kaladua king purgatoryo, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Luciano, Ising, Taring, Maxima, Melquisedes, Ramil, Nancy, Agapito, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la. Daratang ing Talapagligtas, king tau king sala mibaba. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Ding mikakapatad, ba tang abebeng matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, sisian tala pang ing kasalanan tamu, at manyad ta pa mung tawad at pakalulu king Ginu. Ika ing Ginu a tataid kekami king dalan a sukat ming tuntunan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Ginung mipatunayan a kabiasnan kapamilatan ding dapat mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing Ginu a mimingat karing taung makatuliran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu keng lumawe king paintungul mitmung kapanaligan king panyatang ning kekeng Talapangabus. Mibie-bie ke sana agpang king turu na, makasadyang tanggap kaya kambe ning milalablab a lugud at kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing banal a Dios ning Israel, ing Ginu a talapagligtas yu, sasabian na: Aku ing Ginung kekong Dios, ing magnasang turu kekayu para king sarili yung ikakayap, at mituru king kekayung dalan a sukat yung tuntunan. Nung mekiramdam kayu mu sana karing kakung kautusan, minagus sana kekayu ing kanwanan a anting sibul a e bitasang kakati. Ing tagumpe, miras sana kekayu a anting alun a mamagus king pangpang. Ding kekong palipi, meging kasing dakal da la sana ning balas, at e ku sana pepaintulut ing pangasintang da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk ding marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat ding makasalanan, ni e makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas aldo man o bengi. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ding keyang bulung, matugumpe dang sabla nang daraptan. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipaid-paid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung marok, miras ya king kapahamakan. Detang tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Lawen yu ing Ari daratang ya, ing Ginu ning yatu, at itimawa na katamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus migsalita ya karing tau, ngana, "Ngeni kaninu ku la apakilupa ring tau ngening kasalukuyan? Mengari la karing anak a pakalukluk king plasa, ing metung a tapuk, nganang sasabi karing kayabe ra, 'Menigtigan kami para kekayu, dapot e kayu tinerak. Dinalit keng malumbe, dapot e kayu menangis.' I Juan dinatang ya, migayunu ya, at e minum alak. At ding sabla, sinabi ra, "Makidemonyu ya." Dinatang ing Anak ning Tau, mamangan ya't miminum, at ngara naman sasabi, "Lawen ye ing taung matakut lasenggu, makilaguyu ya karing talapanyingilbis at karing makasalanan." Makanyan man, mipatunayan ing kabiasnan ning Dios king kapamilatan ning bubunga na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Nung nadestino po ako sa Malusac, sa Sasmuan, mga 90s, uso pa yung tagayan. Hindi pa gaanong maselan yung mga tao noon. Umiikot yung isang baso sa inuman. Eh, yung mga mangingisda po, eh, mahilig mag-inuman. Kaya noon, pag tapos kong magmisa, lalo na may imbitasyon para makikain, at lalo na pag pista, na madadaanan mo yung mga kalalakihan nagkakaumpugan. Eh, pagdaan ko po, ooperan ako ng, "Among, tagay muna!" Ano pong gagawin ko pag ganun? Siyempre, bilang pakikisama sa kanila, kahit ganun lang naman, konti, sige, inom ako. Na para lang hindi mamatay ang kaligayahan nitong mga nagiinuman. Kokonti lang naman eh. Pero mahirap pag marami nag-uumpukan at dadaanan mo lahat. Baka pagdating sa bahay, lasing na. Pero yan po isang ugaling Pilipino, no? Yung pag dumaan, eh, tatagayan yung mga dumadaan. At tayo po'y pinapahalaga natin yung gano'n, yung pakikisama. Ano, yung marunong makisama. Nata-turn off tayo sa mga tinatawag natin mga KJ. Yung parang may sariling mundo, may sariling pag-iisip na hindi marunong makisama, makihalubilo, makipag-ugnayan. Hindi mo alam kung paano mo sila pakikisamahan. Na laging may mga sinasabi. Laging may mga excuses. Yan. Sabagay, isang kasabihan, sabi niya, "You cannot please everybody." No? Na mahirap ang lahat, eh, mapasaya mo. No? Kaya alam niyo, itong ating ebanghelyo ngayon, yun ang, dito sa ebanghelyo, parang dama ko yung disappointment ng Panginoon. Yung sinasabi niyang nasa loob niya. Dahil naranasan niya yung kahit anong gawin, parang yung mga tao, eh, ayaw pa rin makipag-cooperate. Kaya dito, eh, ginamit niya yung larawan ng mga bata na naglalaro, no? Yung may kumantang malungkot, sabi niya, merong mga batang KJ, hindi sila umiyak. Merong tumugtog ng masaya. Meron namang mga batang di nakisama sa pagsasayaw, no? Parang di mo alam kung saan ka lulugar. Ano kayang gusto nito? No? At parang yung ganyan na di marunong makisama, parang pinapakita sa Ebanghelyo, isang childish attitude, eh. No? Kasi yung mga bata, ganyan, eh, no? Parang ang hirap makuha yung kanilang gusto. No? Pero meron din palang mga matatanda na ganun pa rin, nananatiling childish. Di mo alam kung anong gusto nila. At dito nga, ang Panginoon, sabi niya, ayan, si John the Baptist dumating at nagyaya ng pagsisisi, At ang kanya ay medyo kalungkutan, no? Siyempre, pag nagsisisi, kalungkutan. At hindi pinakinggan si John. Hindi tinanggap ang alok na pagsisisi ng ibang tao. Siguro kung ayaw ng mga tao yung ganung kalungkutan, punta ka sa kabila. Pagsasaya naman. Kaya yun ang diliwan ng Panginoon, ang pagsasaya. Siya raw, eh, ayan, mahilig makiumpukan, makisaya. Pero he was criticized, no? At binansagan siyang lasenggo. Ano, kaya siguro na ano ng Panginoon, "Saan ako lulugar?" Ano. At alam niyo, dito po ngayon, kahit ngayon sa mundo, sa iba't ibang pag-iisip ng tao, kahit dito sa Pilipinas, kahit babalik muli ang Panginoon dito, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Kasi laging may sinasabi yung tao. Laging may dinadaing, laging may kino-complain. Pero siyempre ang Diyos, ang mga ginagawa niya is not just to please everyone, kundi para sa Diyos, ang anumang ginagawa niya, ang Panginoon, anumang ginagawa niya, ito yung makakabuti. Sa ayaw at sa gusto ng ibang tao, kung ayaw nila, so be it. Pero ito yung pananatilihin niyang gawin kasi ito yung mabuti. Na kahit meron pang kokontra, meron pang bubulong, na heretang bubulong. At ang maganda naman po rito, sabi ng Panginoon sa bandang huli, "Makanyan man mipatunayan ing kabiasnan ning Dios king kapamilatan ning bubunga na." Kasi po, pag tunay na mabuti ang ginagawa, pag ito yung tunay na galing sa Diyos, lalabas at lalabas ang magandang bunga nito. Na, doon napapatunayan na tama nga itong ginagawang ito na mabuti. Na, kaya sa isang taong ganito yung ginagawa niya, ang kabutihan, hindi man dapat matakot sa mga kritisismo. Hindi dapat matakot sa anumang paninira ng ibang tao. Kung ito'y talagang pinanindigan na itong mabuti. Pero kung baluktot ito, at nagkukunwari lang yung gustong ipairal kasi self-serving pala yung nasa likod nito, ay hindi yan magtatagal. At lalabas din ang katotohanan. Na, kaya dito, kung ang ginagawa natin ay tunay na mabuti, tunay na para sa atin itong kalooban ng Diyos, eh, saan sa gusto natin, lalabas ang katotohanan. Kung ito'y tunay mabuti, itaga mo sa bato, magandang bunga ang lilitaw at lalabas diyan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa peniteng mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng inspirasyon ng Panginoon na ipatuloy natin gawin ang anumang mabuti na kanyang pinapagawa sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, panuanan me ing balayan mu." Ginu, panuanan me ing balayan mu. Para king maglakbe iglesia, libutad ning kagutgutan ning yatu. Para king Papa, ring kekatang obispo, pari at ding sablang magobra, para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Para karing sablang bansa, matipun la sa king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Para king kanawan ding pakakalulu, tula ring ating kapanamdaman, at kaligtasan ding makasalanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Para king kekatang sarili, mananu na sanang libutad ning tula at lungkut ning bieng iti, parati tang panenayan ing panyatang nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing balayan mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginu, iligtas mu kami karing tanikala ning pamikasala. Matula mi sanang panayan ing panyatang na king ligaya ning kekaming Talapangabus. Potang ibulalag na king yatu ing upaya mu't lugud. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Reta pung makasadyang mag-offer, talakad tana pu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala pupulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag mamanakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterak king tula. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ala keng ulaga nung ala ka. Kabang alalayan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu la rin ing kekaming panalangin at ain. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inya migbak mu bayung mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, a biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Cristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo tintang ya at datang ya pa, king Virgen Maria, mibait ya. I Kristo tintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot tiyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. yatu, pagalan na no, at kapikapunwan, ika ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku. Datang na ka, Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalumdum daralan. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku. Ing alun maragul, ing angin masikan. Kabang ibie, daralan kung lungkut, mikakasala, uli ning kenan ku. Dapot ibie mu ing pakalulu mu. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku. Datang na ka, Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalumdum daralan. Datang na ka, Ginu, at ikabus mu ku. Ing alun maragul, ing angin masikan. Talakad tamu ngan pu. Panalangin king Banal a Espiritu para king Synod o Synodality. Itamu ngan pu. Makatalakad kami arapan mu, O Banal a Espiritu, abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talatayid mi, abayan mu kami, mamale ka karing pusu mi. Ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan, mayna at makasalanan kami, e mu kami pabustan, maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan, padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran, ilisya na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi. Ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie, at e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkaluban mu keng pamangan a ibat banua. Ituru mu keng mibie-bie agpang king kabiasnan at lugud mu karing bage atyu banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, mete tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. King Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Malapit na ing keyang magsadya tana ngan, datang ya, wa datang ya ing Ginu, nya magsadya tana, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Sablang kulkul tambunan la, anggang bunduk patagan la, pamalita iti king meto yatu, daratang ya, daratang ya ing Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya tana ngan.